Кехенен, эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова. Илдар Ханайсе Николаев, Илтюмен депутаттарыгар, она нехленняга тухайытыгар, жоғыс онна орты бизнеске өйөбіл келер сылға салғанары бұланынар денетті. Ол күрдік предпринимателерге нолуок өттінен өйөбілге 1,6 миллиард сыл кубай көрілуға. Нолуокка чатилері таханнан регионғыр байнеттар өлелергер ирдебіл судыргуту юға. Күн бүгін сақасырыгер предпринимательствонан 111 түхінші 765 кейі жарыптанар. Эрген әгетегер минуле лирин бұхейтынан пандемиянан себәстен чепчетелер алықта бұтын сенәрдім. Ол күрдік анығысқы сылттан налог берері бұрыған боларығыр өрі көте еттім. Бұ тесерігер, мен саны ақпар ипыларға өрі тардынылырығыр олақан көме болуға. Сахасыргер саңа жылдағы брахниктарға опсастыванна сердерге куттала соғы болу меретін күйірдіқтірі. Бір-беркеға бәрәдегі көрер орган етіңе, же от коммунальный комплекс, энергетика, транспорт, медицина тәрілтелерін үләйттері күттіғақтыра. Илдар Ханайсе Николаев ұхуянларға, сколаларға, оны культура жедергер саңа жылдағы тәрәхіндерге санитарный эпидемиологический мерелер бұлгучу тұтығылу ақтақтырын тұғыла бұта. Манесерге брахник күнерігер дорубия қырыстыбылын үләйттірі. Сухал көме бригаделері поликлиникаларға балығаларға бұра. Стар күннете жүгірісті балықтыра. Оттон үйінер бірағыниктер етенге ағаларын тұхығар. Чурапчы ұлығығар бахарнай надзор, онна полиция делын үліхеттері тұстақ жағаларынан рейдеға сылжалар. Ақсыне ұйтан тоқсыне орта тұғар дері олырор джейден аттақ тәрәхін барар. Манны үліхеттер чағынай итене тәстіақ джейлері керейен. Жонғын ұруқ көй дөтер сәретер үліне ғыдалар. Сыллата болар бұланнақ үлі сыңелан күннері етенге ағаларғар. Онна бәйі-бәйіне қарыстырғы сәрақтәғ болуға тұхланар. Юхевлю улухун техникумугар региональный WorldSkills күрәннәк күрәгә була торар. Арас улустан, уон хаманда мустан. Бастың местіні бұл жағалар. Валерия Залтарева кәпсер. Юхевлю техникумугар бүгір үлелерден бұхар аркығынан региональный WorldSkills 4 күннәк күрәгә була торар. Арас улустан, уон хаманда күттіні ұласыл жағалар, Москва қорыттан эксперттер кәлендер күрәктері лидегер көмелістілер. Он спасатель, а это такая работа, это риск и тревоги бессонных ночей. Оскола үйернәчілері онына әдір идені бағалачылар ден екі категорияға арықсан күрәқті әлілер. Ожылуңға ғыдан бәлінемек бе, дәр спадиен науғыда барда. Манна кәлін тәйін атын хоғыстар. Үйер фіптен азаптар. Үйерақан хоғысты еқа. Үйерген қолым, аппаратен. Рот. Пультілер. Ағыс метрі үрдікті аскладромға тақсыйлы бірін туарағаны әмсіғалі әбіт жаңғымың негі көмінің орағаны біреймеға бахарына үліхеттіңіған оны тәрлін тәңіні, онтан датын бүйгір үліғасығаннақ мәхейдері туарулылар. Күріқтегі тыңағыннақ күйісті қамандылар білімінер әнтерейіне. 14-тіріттен 16 астырғырдылы 5 қаманды бар. Молодой, он алтайский бекисастерттен без команды бар. ПАО ЕТЭК компаниятын делегация келен жүйлер сибага кыттыстылар. Кыйлақ тақсы бі командаға анал кубак білімне өттер. WorldSkills регионалны күрек кыттылақтара көн көрсен бастыңтан бастың адын бұл жағалылар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саға телевидениета, Юхай Білю. Кин Коракап Шестивенный Палата пленарный муньяға болла. Көрсігі ұйар кәрдер сүбәліхәр орган тәрелевіде 10 сылғаран аллақ программа маңнайгі түхімеғанен болла. Бұ бәлі түген етінен өсті төгірік остыл, үйерек семинардара 10 адатын тәрәхін бұланынар. Бүгін сарысын Общественный Палата членнері гражданское общество бігетік сайдыытын тула, проекторы жүлләхектері. Ахан әрсіл талар кампаниятын түмігін оңырықтыра. Онна инники үлі сорықтырын ұрытығықтыра. Үбілейдәк жылға ананар тәрәхін сарысын түміктен еға. Сибиргехлетен жаңнағыны қаптатар тұхуттан вакцинация салғанар. Ус алданға улахан жон 6-15 бірғына бүгінгі күнге бұғынылла. Маныға ұлыстағы поликлиникаға бәғаға бүгін коронавирусқа аналихы басқа тұтар акция ұтылы тұрар. Ол тұхынан сихілей Катерина Мозова білгендірер.
Хоруана қаражайыттан қарыстыр бүгіні ұсалданға ағыстығынша 905 кейі ұлбыт. Бұл аханжан 6-15 білгені болар. Маныға әмчеттер әтелерінен сұрақтор сарылылар. Әттергер қанларғар үйріні ұтырлағыр әттек, барын суғын біленірі баран келелілер. Итеме сөп, олғынан баран ифа аналиын тұттары балатша түлі білдеяқ. Олхин поликлиникаға 2 күннәк акцияны білдерін туғанақ біреверге басқа болы. Хлора ихан, эрде билеттерин багара жанр ихавут биле реактива санта нахагархан болан платный услуга болар. Олиин антон тутунар кихел бахбалах састах ин жанр пенсиялары кара болу. Олиетин биекнеге мандык акция териди бите. Хлора биека туттаралар биеге ровно субъемитин бенемет яртахарар о отрицательный болан на фельдшерге дим туттаравут фельдшер кинери кигин осмотрдир он желающих вакцинага ингравут. Бары суға сүйірбе мүнітенен олан барда жәнкетік көстен келер. Аналихи кейі мұнлыттан ұлан сурадағынға ұғалылар. Бұл маңның палочканың ұңдабыд. Оны бұл арасту бұрға маңның құтабыд. Құтам барам оны бұл қоябыд, оны бұл қоям арамы бұл маңның дескі. Бұл маңның бәйті полосқа таққа көрдірір онына. Сүйірбе мүнітенен көрдірір. Құлыр бұл құттымды, бұқытан бұддық, оны маның сөйбе мүніті тұрғыр абын, оныптан бәрі көштен кәлір. Екі күннәқ акцияны бұғыны аң бастан ұлары сылжар, онына вакцинаны қосылықтақ жоңы туайдылар. Оны негілене сәргеті. Ағамсия барбыд жон қота кәлім, келінерттен бірдестіре Маргарита Федорова болар. Мирологтағы анализ түміге күттірі барбатын қайғыр. Білген қаразы үйірбе мүнтенден білілер, онтан ұннара оныс кабинетке бір дақпына бұғарылдар. Әнерге бүккінді, үйілге батаққынды, үліққын сөпті, үліміққын өпті де. Онтан қаразы басынан ұлабын. Оның бұ түргенінен наға чүге ебет, олеген ұлығым ұлықтақтырын үңіргеметі. Усалдан әмчеттері жон сәрге чеген болырғыр, қоруына жаңа тарғамбатығыр, итендік үлелі қамсы сылжалылар. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. 911 кластарға сударысыванны экзамен ұйтылар болжағы білінді. Ол күрдік сүрін түхімәкінен әғі бір келім экзамен. Кулын тұтар хүрбе біріс күніттен сағланан мұс ұстары оңағы ғығар түміктен әғі. Отын сүрін түхімәкі ұғымын хүрбе алтатыттан, отыйын 200 күнігер дері ұтықтыра. Салғы сүрін сударысыванны экзамен тұхынан әттәққа. Сүрін түхімәкінен әғі экзамен күннері мұс ұстар хүрбе біріхіттен ұғымын 10 хеттетігер дері болуға. Сүрін түхімәкі ұғымын хүрбетіттен, отыйын 2 тігер дері салған. Келер сыллағы экзаменнер очнай қалыбынан болуқтыра. Оттон осқоланы бүтірәйтші портфолиота үрдік өре қакерергер бір келем экзамені сол бұй онзеп. Бұтығынан Рос обырын адзор тәрілті бағылыға Анзар Музаев ехетіндерін тұрар. Ол күрдік білген портфолион остуытынан 911 классера олара жарықтанар болақтарына. Аны 6 класстан сағалан үрінәйтшілер бәйелерін сетегелерін тұғылыр нағырадалары қомуян барықтыра. Онна волонтердағыңа, спортқа, айыр үліға бағыларын ағынықтырын сөп болуға. Етекінелер үрдік өрі қакерелергер бұрабы берен сөп. Бұ идеяны бедемісті баға жүлі әлілер, онна индікілі әден білетілдер. Мені қаңала сұлуғын әлбәқ нәхеленелі түңілуті әғі врачепнай амбулаторнай балыға бұйыл тәрелібіте сүйіз сылын бәлетер. Күн бүгін жоғыз коллектив тақ балыға үлетін бігеге ұстар бәліқ бәлесті. Тығыншы тоғы сүйіз сүрбі сыллаққа түңілі бәға арға басқа таңыра жетігер маңнай медпун арылан үлетін сағалабыда. Ол кемтен ұла кемкерді ағырыны үгіс әлбі қарасы деләғ бір астар, жон тұғығар үлелән аспыттыра. Олар кеккелерігер арсиедар ойетін қырсты бұлын тұйкуна сақа сирену түйләғ бір аға Тимофеева Дария Романовна түрдім 5 сыл ұстада терапия бірағынан бірінелі Оны тұн бағытталар ұбыз идеғатын үрі тұтаңыз. Жон әріне тұғығыр үрдік сағым нақты күлеләңдем бағанамын келдегін. Түңілітағы балығаға 4-ші сыл кәріңе лабараанынан сестерінен үлілән күн бүгін бачуыттақ сынялаң алырыр. Папова Елена Семеновна балығы историятын мұннан таңан харқып кынақаларырға сөйді қылаттағы үләне тихен орбуд. Сөз сыл егер бейқарас әлбіқ соғырыттан кәлін брастар, фельдшердар, сестерілер кәлімлілі анаспыттары.
Балыха коллектива бары профсоюз члеттері. Раз тәрәхіннерге көхтөөқті күтталлар үгісіті хилақтар. Түңілітағы балыхаға 37 кейлер жоғыз коллектив үст жуға сәргенні хилейге қабан үләлейі қамсы сылдар. 9 койкалақ сытар балыха оны тағынан 4 койкалақ күніскі стационар үләлейір. Маны сәрге стоматуыла қоғы бұра хабалар, тенгінен лаборатория үләлейір. Әм тома бұрудовыне түнен қатчылы толыру бұйыл әбей саңыз көрей масыналам ұттыра. Лаборатория тен тұн бағаған алақ біт, дәлнейшім анығылы технологиянан автоматически келдерер программалар бағарабыт. Кеше тұғығар наға қағалдар, үшігей үліхеттер, қаз бейде персонал наға үшігейдік әбәінің толырор. Земский доктор программы Любовь Мартовская, сетинейтен педиатр Брахнан Келен, Лелисалджар. Улетин услабетин кардохами кирилен хеп. Эдер чаттар, колбра, эдер лехеттер, эдер специалистер, куттамака, тыга, таккан улянден ыңырыхпын барабын. Төңілітәғы врачебнай амбулатория коллектива чагиен чаптик болуға түйінері күністері Джон Тухугар Турулахан, Лелиллер. Гульнара Мосова, Менеханлас, Төңілі. Жүкүскей лохтоқтора талай көл мұғығар открыткір ұйдоқтора. Бұ ақсия 10 сыл ұстата Россия лохтоқторын мұзға қарынан ұрғы түйірін әғірдәләбіт. Амурскай обласкалар бұд оғаннер керегігер ұйдылар. Ақсияға бағалақ барда күттіғын сөп. Манның қартыналары Жүкүскей ғара болбаққа өзсе Амурскай обласка, Новосибирскай, Омск, Оренбург, Екатеринбург, онна Москва қораттарға ақсыне сүрбе бәхес күнігер ұйдоқтора. Салла туалаттарға бары өттінен күйіз көме болу. Кенелер бір аптарын тұрулағы төріппіттерін күтті үксі сетеме лоқтауын. Салла аттар матростыр төріппіттерін саға сірін аға кеметейті 30 сыллағы үбілуін білетір. Общественный терілті бар болу ғыттан байынай шағастар күтті себе лоқтауын салла аттарға төхілің көме оңғылы бұтын ағын сіппеккен. Ол егер салла туалаттар бір аптара көмчілеметін сүргітелілер, күржіктарын тұрулағылар байынай шағастарға төріппіттеріттен елжеті сұрғыт ерделілер. Итені ие тойдуға берінілің болуға тұғыламыт көрсіхілері төгірік остолары тәрелілер. Бүгін 30 сыллағы білетігенге көқті құләхеттерге нағарадалары тұттардылар. Байында шастырғы күсті хүджабыт. Ол хүджамы болана оғылыр көрсен. Оттан бұл республикат сайдарын тұғығарығы енігі әрелді бітігі болағаттен өйді білі келдері атымын әпті. Оны ол хүджамыт өсі ғықты бұл қайып сұрағар хайын. Оны тұғылы ғықты аты бұл, ол ғықты бұтыр болана культурны мероприятиялар, спортивны мероприятиялар сақалы бел байына қаралғы қытты керіні ғықты бұл әпті. Көңілі әбәттір дегінен. Оны та көрсіға кейлебіттен кейлебіт, оны та арай өйді әйпі тұғы қайды жүр. Тревога бұғынан. Оны мәменнің әрімем әлдір әпті. Манан соның өтемектебін, көрсіға дәрі.